Pertama sekali, lé tanyoe payah tasadari bahwa udeb tanyoe nyoe dinamika, penuh dengan dinamika. Jadi, udeb tanyoe nyoe jadi lagèe gelombang. Hana mungkin jih datar, tapi dan hana mungkin jih gelombang tu. Na nyang datar, na nyang bergelombang. Karena kehidupan manusia nyoe jih meuputa jih, kehidupan manusia nyoe jih meuputa jih lagèe brui, lagèe bah lé teungèh. Jih puta jih lagèe. Na saatnya jih pontet nyan na ka iduek u ateueh, na saatnya pontet nyan jih ka iduek u yup. Meuputa jih. Nah, dalam kehidupan nyoe, karena kehidupan nyoe terus berputar dan memang kehidupan nyoe jih penuh dengan dinamika, maka pasti dalam udeb tanyoe nyoe akan terjadi na hal-hal nyang tainginkan, na hal-hal nyang hana tainginkan. Na hal-hal nyang mangat, na hal-hal nyang hana mangat, na nyang mamèh, na nyang sép. Nyan pasti. Maka nyang peureulèe bak geutanyoe kon menghindar dari ata nyan, karena ata nyan hana mungkin tahindar. Pakriban cara tanyoe nyang terjadi lam udeb tanyoe beuata sesuai ngon keinginan mandum, nyan atra hana mungkin. Hana mungkin tanyoe beuagèe hawa tanyoe mandum lam udeb nyoe, nyan atra hana mungkin, hana payah pike pih, hana payah meuhawa pih, karena jih dinamika nyoe jih pasti na di dalam kehidupan. Beupat na ureueng mulai dari phôn manyak sampai ngon tuha, gobnyan lam sehat sampai na. Na saatnya sehat, na saatnya sakit. Beupat na ureueng mulai dari manyak sampai deungon tuha, gobnyan nyaman sabe, peue nyang geupeureulèe gobnyan na sabe ngon geupeuna. Mudah sabe rezeki gobnyan. Paléng na meunan. Na saatnya tanyoe mudah rezeki, na saatnya tanyoe sempit rezeki. Nyan dinamika biasa. Dan ata nyan ata nyang hana dapat taseuri. Mandum jih na. Na saatnya tanyoe dipuji, na saatnya tanyoe dicaci. Na saatnya tanyoe disukai, na saatnya tanyoe tidak disukai. Ka hana mungkin tanyoe paksa ureueng beumandum ureueng galak geutanyoe dari phôn na sampai ngon maté, hana mungkin. Sebagaimana juga hana mungkin mandum ureueng nyang benci tanyoe, hana mungkin. Atau terus-menerus benci tanyoe, mulai dari manyak sampai ngon maté nyang benci tanyoe. Hana mungkin. Jih na saatnya tanyoe disukai, na saatnya tidak disukai. Na ureueng nyang akan menyukai tanyoe, na ureueng nyang membenci tanyoe. Nyan dinamika nyang pasti na. Dan hana kemampuan bagi manusia nyoe untuk menghindari nyan. Hana. Hawa teuh jeuet, tapi trok han. Meusti hawa teuh, beumudah rezeki. Ha, beumudah rezeki. Ha, peue nyang dapat dari peue, peue. Hawa teuh jeuet, tapi trok han. Nah, maka dalam menghadapi dinamika-dinamika nyoe nyang di dalam mata nyoe pasti na hal-hal berat, na hal-hal nyang sulit, pakiban cara tahadapi. Meunyoe hana beutôi bak cara tahadapi, hana tateunoe cara pandang nyang beutôi, maka inoe kheueh tanyoe akan stres. Jadi ureueng stres, stres pikiran, kon makna stres nyang gantung-gantung tuki pada bukan. Stres pikiran, hana nyaman pikiran, hana tenang pikiran, karena hana geuteunoe cara gobnyan memandang persoalan-persoalan. Hana geuteunoe hadapi kesulitan-kesulitan dan hal-hal yang hana menyenangkan. Maka akibat cara akan menjelaskan dia. Kemudian yang terakhir, warabi'u anwa'ul qada'illahi, anwa'ul qada' minallahi subhanahu wa ta'ala bil hulwi wal murri taridu alaihi halan fa halan. Dan yang keempat adalah takdir, keberagaman takdir Allah di dalam kehidupan ini. Na nyang neuteukeudi lé Allah dalam kehidupan, neuteukeudi lé Allah di dalam kehidupan tanyoe, na nyang mamèh, na nyang phét, na nyang mangat, na nyang hana mangat, uroe nyoe mangat, singoh phét, uroe nyoe phét, singoh mangat. Akibat cara tahadapi. Supaya apapun nyang geuteukeudi lé Allah di dalam kehidupan tanyoe, ata nyan bèk menjadi fitnah bagi tanyoe. Ata nyan menjadi sesuatu yang menguntungkan bagi tanyoe. Nah, jadi peuet macam nyoe, rezeki, kekhawatiran, kesulitan udép, dan keberagaman takdir Allah di dalam kehidupan tanyoe, kiban cara nyoe tasikapi, supaya tanyoe bèk salah cara pandang, supaya tanyoe bèk salah dalam sikap, nyang ata nyan mandum akan mengganggu perjalanan ibadat tanyoe. Maka, fastaqbalathu hahuna aqabatul awaridil arba'ah. Maka menghadap akan di sini oleh tantangan awal yang peuet. Maka na peuet macam tantangan. Kiban cara tahadapi, fahtaja ila qat'iha bi arba'ati asya. Maka perlu ia kepada melewatinya tantangan dengan empat perkara. Karena tantangan nyoe na peuet macam, persoalan nyoe na peuet macam, harus taselesaikan dan tahadapi peuet macam perkara nyoe dengan peuet boh solusi. Dan peuet boh nyan, at-tawakkulu 'alallahi subhanahu wa ta'ala fi mawdi'ir rizq. Pertama, tentang rezeki. Kiban cara pandang tanyoe tentang rezeki. Persoalan rezeki baru akan selesai dengan satu cara. Cara jih adalah bertawakallah dalam persoalan rezeki. Hadapi persoalan rezeki dan sikapi persoalan rezeki dengan tawakal, dengan sifat tawakal. Peue makna tawakal? Makna tawakal adalah i'timadul qalbi 'alal wakilil haq wahdah siqatan biwa'dihi wa i'timadan 'ala kamali karamihi wa rahmatihi. Peue makna tawakal? Makna tawakal, tanyoe punya satu pandangan yang melahirkan keyakinan até tanyoe untuk berpegang hanya pada Allah yang memberikan segala sesuatu. Iktimad até, até tanyoe berpegang dalam persoalan rezeki kon pada usaha, kon pada potensi yang menghasilkan rezeki, tetapi tanyoe berpegang pada pencipta sebab dan pencipta dan musabbibul asbab. Berpegang pada pencipta sebab dan pencipta akibat dari sebabnya. Bèk mumat dalam persoalan rezeki pada apapun selain Allah. Hanya tok bak Allah memberi rezeki. Apa cara apa? Meunoe. Di dalam Al-Quran Allah jelas menyebutkan, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Hana makhluk udép nyang neupeugét lé Allah nyang meujak-jak di ateueh rhueng bumoe nyoe, illa 'alallahi rizquha, kecuali Allah lah yang memberi rezekinya. Ateueh nama na makhluk meunyawa meujak-jak di ateueh rhueng donya nyoe geupeugét lé Allah, maka Allah geutanggong rezeki. Allah nyang tanggong rezeki. Man, persoalan jih tanyoe dumna keuyakinan tanyoe, keuyakinan até tanyoe tamumat bak janji Allah. Allah kan ka geujanji, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Allah lah yang memberikan rezeki, Allah geutanggong rezeki kepada seluruh makhluk udép nyang meunyawa inoe mandum geutanggong rezeki. Kon hanya manusia, trok bak binatang geutanggong rezeki lé Allah. Kon hanya ureuëng taat, trok bak ureuëng maksiet. Mandum geutanggong rezeki lé Allah. Asai meunyawa mantong meujak-jak, mandum geubri rezeki. Na yakin teuh gata nyan? Membangun keyakinan até untuk berpegang teguh pada janji Allah nyan, itulah yang disebut dengan tawakal. Iktimad nyan bak janji Allah. Man ék na manu leubeh bak na. Beuka beumeuseumeunoe. Nyoe nyang ka taudép nyoe u likot nyoe ka padum ploh thon sapo. Nyang ka padum ploh thon sapo nyoe taudép nyoe. Beuka masalah rezeki pula, masalah rezeki pula hasil usaha, pula hasil usaha droe teuh. Troh dari usaha droe atau Allah bi. Le ata Allah bi dum. Le ata Allah bi. Nyoe nyang ka u likot. Óh lheueh bèk ilèe taneuk peugah manusia, binatang. Binatang sebangai apapun, seuleumah apapun, rezeki geutanggong lé Allah dan rezeki geuintat lé Allah. Cara na bak Allah. I geutanyoe dum nyoe nyang ka tanikmati dalam udép nyoe mandum ata geupeutroh lé Allah lewat cara Allah. Sigoe-goe sagai cara Allah bi rezeki geutanyoe keubeutulan. Sama geutanyoe seumiké dan sama geutanyoe peubuet. Nyan faktor keubeutulan. Teutapi le rezeki kon nyang bak tahareuet keudroe teuh. Memang ata geupeutrok lé Allah dan ata nyan atra nyang geuato seudemikian rapi lé Allah. Cukup rapi geuato lé Allah. Sehingga na ahli hikmah geukalon. Geupeurhatikan kan. Na ticém saboh. Ticém lam gampông. Geukalon ticém nyan hana pernah iteubiet, nyang mita rezeki, hana pernah iteubiet. Geu teuk pakon jih hana, nyoe ticém laén nyan, ticém laén nyan watée malam ka iteubiet jih mita rezeki, jih hana iteubiet, lam gampông inan leubeh. Pakon hana iteubiet? Rupanya lé geupareksa, rupanya ticém nyan ticém buta. Cidra jih buta, han di-eu. Sehingga meunyoe ticém laén jih mita rezeki nyang ipe jih mita rezeki pat nyang na rezeki jih han jijak. Geupeurhatikan teuk pakiban Allah neupeuintat rezeki nyoe keu binatang nyoe nyang hana iteu'oh cara mita. Karena Allah geujanji, "Illa 'alallahi rizquha." Allah memberi, Allah yang memberi rezeki dan menanggung rezeki bagi setiap makhluk udeb nyoe. Geupeurhatikan teuk, geukalon teuk kiban cara jih beurtahan udeb. Dari ubeut jih sampai ngon ka rayeuk, ubena kiban cara beurtahan udeb, teuma jih han jipe. Beda ngon manusia, meuseu jih, oke lah, meuseu manusia, meuseu na ureuëng meuseu nyang hana sempurna lagée nyan, hana deuh geu-eu, na buta. Oke lah, karena na perasaan bak manusia laén. Na perasaan, geuboh perasaan lé Allah bak manusia laén, ya intat, ya peuab dan segala macam. Nyoe kon binatang. Maka sungguh menakjubkan cara Allah geuintat rezeki. Cara Allah geuintat rezeki keunan sungguh menakjubkan. Geupeurhatikan teuk, pertama, geuintat rezeki lé Allah memang geuintat binatang keunan. Ijih keu hantom iteubiet. Karena hantom iteubiet, hantom iteubiet dari eumpung, jadi ikeue eumpung jih na peuranan ni. Alah, laba-laba. Ata eumpung laba-laba. Jadi ticém binatang ubeut-ubeut nyan até ipe keunan meusangkot inan leubeh. Meusangkot inan. Rupanya geuintat rezeki lé Allah ngon geupasang jaréng inan. Geupasang laba-laba nyan. Dudoe meukumat binatang-binatang ubeut, nyan keuh binatang-binatang ubeut nyoe keuh nyang kemudian menjadi makanan bagi ticém nyang buta jih bunoe. Nyan yak takdi, nyan yak atô nyan beuna, nyan laba-laba nyan bak ulée eumpung. Kemudian beurôh ipe binatang-binatang ubeut nyang sehingga meusangkot inan. Nyan soe atô? Soe nyang ka yak peugét peraturan nyoe keu binatang cék-cék harôh peuet nyan? Soe nyang ka peugét peraturan? Soe nyang ka yak peurintah nyan bak laba-laba nyan, bak laba-laba nyan yak peugét eumpung inan? Soe nyang ka yue? Hana. Nyan adalah bahagian dari skenario Allah neuintat rezeki keu makhluk. Skenario Allah neuintat rezeki keu makhluk. Neupeugét eungkôt lé Allah lam laôt. Eungkôt binatang, kon manusia. Binatang geupeugét lé Allah lam laôt, geupeugét eungkôt. Meunyoe tapeulara lé geutanyoe eungkôt lam kulam teuh, asai tuwoe teuh teutiek eumpeuen cit ka maté. Ta-eu saboh-saboh timu. Ci kalon u laôt, dumna eungkôt soe nyang ka yak bi eumpeuen? Hana. Ureuëng nyang yak bi eumpeuen keunan lam laôt. Tapi kiban cit Allah neuintat rezeki, neupeugét siklus makanan. Sehingga lam laôt nyan na binatang jih nyang jih ipajoh binatang laén dan jih jeuet keu makanan bagi binatang laén. Jadi geupeugét siklus. Nyang mandum awak nyoe dudoe na rezeki. Mandum na rezeki, nyang ubeut na rezeki, nyang rayeuk na rezeki. Geuatô lé Allah deungon cukup gét. Nah, persoalan rezeki, pakriban cara tahadapi? Hadapilah dengan tawakal. Bangunlah kesadaran dalam até bahwa rezeki nyoe atra nyang ka geupeuteuntée lé Allah. Nyang rezeki tanyoe meusti ata tanyoe, nyang rezeki gob meusti ata gob. Dumna jatah rezeki tanyoe, dumnan keuh nyang akan troh bak geutanyoe. Na ta-useuha, hana ta-useuha, na irupah lé gob, hana irupah lé gob. Rezeki gob akan troh seujumlah rezeki nyang geupeuteuntée lé Allah keu gob, han akan meukureueng dan han akan meuminah geutanyoe, baik deungon ta-useuha tareubot maupun hana ta-useuha. Ata tanyoe jatah tanyoe, ata gob jatah gob, Ata gob han meutuka jeuet keu ata tanyoe, ata tanyoe han meutuka jeuet keu ata gob, jatah tanyoe padum nyang jatah dumnan nyang tateurimong, jatah gob padum nyang jatah dumnan nyang teurimong, han yue, han meutamah deungon seubab apapun. Lagée nyang ka geupeuteuntée lé Allah nyan keuh meunan. Nyan meunyoe meunan ék tanyoe tasikapi cara seumiké tanyoe, cara beupikir tanyoe teuntang rezeki, tanyoe akan damai teuntram dalam udeb. Sehingga hana pernah gabuk-gabuk teuh. Hana gabuk tanyoe, santai mantong. Oh, meuseu nyoe, meuseu tanyoe cit ka na jatah inan. Ai, meunyoe jatah tanyoe, peue susah teuma, pane jak cok i gob. Oh, meunyoe dudoe teunyata icok i gob, berarti kon jatah tanyoe. Meunyoe jatah tanyoe hana tajak keunan bak jatah, jatah nyan akan ijak keunoe bak tanyoe. Beuh rezeki ureuëng piléh, rezeki nyang aneuk miet piléh brok-brok, pat iduek rezeki, kon bak atra tabeuh lé tanyoe. Pakon? Sabab inan rezeki jih. Cit roh tabeuh. I tanyoe cit hana mungken hana tabeuh, payah tabeuh tanyoe, inan iduek rezeki jih. Rezeki ureuëng mita brok-brok pat, rezeki ureuëng mita brok, rezeki ureuëng bloe brok-brok nyang keuh bak aneuk miet nyang tukang peusapa-peusapa brok-brok nyan. Rezeki awak pabrik, ibloe bahan plastik nyan jidoe lah ulang. Rezeki ureuëng meukat pat, ureuëng meukat geubloe bak ureuëng peugét. Ureuëng meukat pat geuteurimong rezeki, geuteurimong dari ureuëng nyang meubloe. Ureuëng nyang meubloe nyoe pane jih péng? Hai, salah satu jih dari piléh brok-brok bunoe. Meulingkar geupeugah lé Allah. Ngon saboh geupeugah cukôp le rezeki ureuëng. Meuseu geuteupike nyan pakon geupeugah jamok umpama lé Allah. Nyan bak geupeugah jamok cukôp le inan jeuet keu siklus rezeki ureuëng nan bak geupeugah jamok lé Allah. Phôi ilée teupeugah jamok. Han teungeut taéh malam. Até han teungeut ilée phôi nyang inan ka lagot keulimbu. Ka na rezeki ureuëng meukat keulimbu. I keulimbu nyan jih pih kon na keudroe. Keulimbu nyan na ureuëng peugét jih, na pabrik. Dumna ureuëng peugét pabrik nyan, dumna ureuëng peugét keulimbu bak pabrik nyan na karyawan 1000 droe. Nyan bak keulimbu nyan 1000 droe ureuëng geubri rezeki lé Allah. Na ureuëng peugét ubat jamok. Nyan dari jamok. Jadi jeuet mandum jih nyan keu siklus rezeki. Nyan hana payah tabasah pikeran droe dari. Ka nyan hana payah tapeucarông droe dari ngon Allah. Ka geuteungoh keudroe gata nyan. Sehingga tanyoe hana peureulée tanyoe tajak sibukkan diri, tanyoe tajak peususah droe terkait dengan masalah rezeki. Neuingat laju rezeki ka geupeuteuntée lé Allah, han meutamah, han meukureueng dan han meutuka. Nyang trok bak tanyoe nyang keu nyan rezeki tanyoe, nyang hana trok bak tanyoe nyang keu kon rezeki tanyoe. Peue teuma na persoalan dudoe, hana persoalan sapeue. Selesai tanyoe terkait dengan masalah rezeki. Man Teungku bék tausaha, kon persoalan usaha. Tetapi meunyoe hana beutôi cara tapandang, adak tausaha ngon tausaha meutamah susah. Meuseu droen hana neumeukat, keu mangat keu droen, hai susah-susah cit. Tetapi bék neupike leubeh susah droen ngon ureuëng meukat. Bék neupike leubeh susah droen ngon ureuëng meukat. I ureuëng meukat nyan beungoh ilée phon payah geu-eu suet, seupôt payah geu-eu suet, geuhitong deuh. Peue laba, peue rugoe, padum takoh keu sewa keudè, padum takoh keu nyoe, padum keu nyoe. Tapike kan susah nyoe, susah ureuëng usaha. Nah, tapi meunyoe beutôi cara pandang, nyan barangkapeue tapeubuet. Tanyoe peue teuma tugaih tanyoe, tugaih tanyoe usaha, peue teuma usaha, pula padé. Lheueh pula, lheueh tapula padé, serahkan bak Allah. Tanyoe peubuet sagai, peusempurna sagai nyan sebab-sebab untuk menghasilkan rezeki. Persoalan kemudian awai panen lé tikoh ngon tapanen lé tanyoe, nyan persoalan kemudian. Nyan kon kheun tanyoe. Berarti peue, meunyoe inan hana trok rezeki tanyoe, berarti Allah hana geupeuduek rezeki tanyoe inan. I-eu lé ureuëng laén dudoe, Teungku nyan sayang teuh, dua aré geumeublang abéh pajoh lé tikoh, keu meunan nyoe tan peusapat-peusapat, seudeukah pajoh sapo tajok geuh nyan. Dudoe geuh nyan ka leumpok padé leubeh bak dua aré geumeu. Leubeh bak dua aré geumeu nyan peusapat padé. Meureumpok padé bak geuh nyan. Jadi, hadapilah dengan tawakal. Jadi, bék peususah-susah droe tentang terkait dengan masalah rezeki. Ka lheueh geuatô lé Allah mandum. Adak beuteuga that tausaha, teuga that ju tausaha sehingga susah dan hana taéh uroe malam. Peue ék meutamah dari nyang ka meujatah, han meutamah. Karena rezeki ka lheueh neupeuteuntée-peuteuntée lé Allah. Dan bék ya teukeudeuek, karena hana lom ureuëng nyang maté deungon sabab deuk. Hana lom ureuëng nyang maté deungon sabab deuk. Keucuali si gobnyan ka keuneuk maté dan sabab maté gobnyan ngon deuk. Nyan adak barang gasoe meunan. Memang si ka trok jatah maté gobnyan, ka trok jatah meuninggai. Ka lheueh meutuléh lam Lauh Mahfuz gobnyan ka meuninggai pada thon pulan, peue sabab meuninggai nyan, sabab meuninggai gobnyan deuk. Nyan ka sabab maté, nyan saban lagée ureuëng mupok moto, saban lagée ureuëng karam lam laôt, karam lam ie dan seterusnya. Nyan terkait dengan persoalan rezeki. Jadi kesimpulan jih pu, pakiban cara tanyoe bék diganggu lé masalah rezeki, milikilah sifat tawakal. Pu makna tawakal? Berpegang teguhlah, bangun kesadaran dalam até untuk até nyoe berpegang teguh dan yakin dengan sebenar-benarnya kepada peue nyang neujanjikan lé Allah. Nyan meunan jiingat. Jadi asai meuceukeut teuntang masalah rezeki, nyan duek teunang mantong. Meunyoe atra nyan rezeki tanyoe akan rhot bak geutanyoe, meunyoe atra nyan rezeki gob, adak beutapula-pula pingkui pih teutap han akan rhot keu geutanyoe. Peulara ju manok, bloe ju manok meusilusen. Meunyoe manok nyan rezeki tanyoe jih seulamat jih. Di sakét sagai, taeu sakét, na ubat, bi ubat. Oh, lheueh tabi ubat nyan pu ék maté, nyan bék beusah droe nyan. Keuneuk leubuet awai maté tanyoe, maté manok tu. Ha, jadi bah nan jih. Penting tu sebab. Lakukan sebab-sebab, lalu kemudian iktimadlah pada janji Allah. Okey, nyan nyang pertama. Yang kedua, terkait dengan persoalan kekhawatiran bunoe. Pakiban cara hadapi jih? Cara menghadapi kekhawatiran adalah dengan cara yang disebut dalam tasawuf dengan tafwid. Wat tafwidu ilaihi jalla wa azza fi mawdi'il khatar. Dengan tafwid. Pu makna tafwid? Makna tafwid, tanyoe taseurahkan segala urusan dan akibat dari urusan dari saboh persoalan kepada Allah. Meunyoe tawakal, taberpegang bak atra nyang neujanji lé Allah dalam persoalan rezeki, meunyoe tafwid, seurahkan akibat dan resiko-resiko masa depan nyan bak Allah, lagée nyang ka geuatô lé Allah hana meuiseuk. Ban taék ateueh bot ka takayôh. Takayôh jalu. Na siteungoh jalan tajak ka meubadée. Ka angén teuga that i laôt. Nyan kiban até lagée nyan. Serahkan pada Allah. Tafwid. Bahwa Allah ka lheueh geuatô, meunyoe tanyoe maté lam laôt, adak hana riyeuk, hana ombak, lam kulam maté, lam kulah takue keudroe deh na maté teuh. Meunyoe maté jatah maté lam ie. Teutapi meunyoe geupeugét lé Allah tanyoe gohlom trok ajai, gohlom jatah maté, dan maté tanyoe kon di laôt, lam badée, lam geulanteue, lam tsunami, lam riyeuk segala macam, beureutoh bot, teutap tanyoe han maté. Pasti akan meurumpok keudroe, meurumpok ceureugen keuh, meurumpok nyoe keuh, meurumpok jih. Pakon? Atra nyan ka lheueh neuskenariokan mandum lé Allah. Setiap tanyoe nyoe ka lheueh geupeuteuntée-teuntée mandum lé Allah. Sehingga pu? Sehingga tanyoe hana teunang, sabab meunoe ladôm ureuëng meuninggai kon deungon nyang geutakuti, nyang gara-gara keutakutan droe geumeuninggai. Bageue, bageue, ikeue nyan putra kai beudôh nyan, nyan sangka tsunami. Ka geugrôp lam laôt gobnyan. Padahai awan, awan itam geupike nyan tsunami, dudoe ka meuninggai, pakon meuninggai? Meuninggai bak ie gata jih. Jadi kon gata jih meuninggai, bak ie geuh. Nah, jadi terkait dengan atra nyan, tafwidlah. Serahkan atra nyan mandum bak Allah. Ha, icok honda lé aneuk, ipinjam honda lé aneuk, "Hoi, neuk jak, neuk jak keudeh Banda Aceh ngon honda." Ya, neuk jak Banda Aceh, dudoe ka ujeuen, ka malam, nyoe paki aneuk lôn segala macam. Hana payah paki-paki, lagée nyang ka geupeuteuntée lé Allah meunan keujadian. Na geupeuteuntée ka lam iéleumé Allah jih rubah hai, rubah. Oh, meunyoe hana beuseulendé lam seulendé jih ijak han rubah. Tapi meunyoe geupeuteuntée lé Allah memang jih ka jatah rubah nyan, teutap rubah. Meunyoe jatah mupok, umpama meunyoe bak kendaraan, teutap mupok. Meunyoe keu ipeupok gob, ipok lé gob. Oh, takheun bék ka jak-jak tajam nyan, takot musibah ngon, meunyoe hana tajak-jak, ipeupok lé gob. Tajak tajam, meunyoe keuneuk musibah, roh meupeupok gob. Jadi, peujok ju bak Allah. Peujok ju bak Allah. Lagée ureuëng, i gobnyan ureuëng peudeh that, kan? Cukup peudeh, kan? I gobnyan, i gob i meugoso lawét nyoe, kan? Ka pakai listrik mandum. I gobnyan cukup peudeh, seudeh keudeh udeb geuh, pakon mantong meugoso ngon arang jameun. Kan seudeh. Padahai ka lheueh geuatô skenario lé Allah. Dudoe meuhayeue lé nyan. Kai beudôh ureuëng ka jak mita gosok cap ayam nyan. Keubeutulan sibak nyan tinggai saboh teuk. Padum yum? 2 miliar yum ni. Meunyoe andai kata gobnyan na péng ngon geubloe gosok listrik lagée gob jameun hana lé gobnyan gosok nyan. Mangkana gobnyan seudeh that udeb, sabab peudeh that udeb ngon nyan payah meugosok. Meudua meulagot 2 miliar, keusoe lheueh. Kan lheueh gobnyan. Jadi bék tapeususah droe bak atra-atra nyang hana peureulée. Bahwa udeb nyoe tanyoe mandum ka lheueh geuskenariokan lé Allah. Han meuiceuk, han meutuka, han meugeusé, meusipadé éh. Mandum lagée nyang ka lheueh geupeuteuntée bak Allah. Meuseu taseumayang, teungoh taseumayang. Nyoe paki pulan, paki pulen, paki pulan, hana paki-paki. Asai ka ikheun lé pikeran paki meunyoe pulan, paki meunyoe pulen, keumbalikan bak Allah mandum. Meunyoe atra nyan geuteukeudi lé Allah teujadi, atra nyang hana geuteukeudi lé Allah hana mungken teujadi, pasti hana teujadi, barangkaban jeuet. Meusé tanyoe hana tafai doa sapeue, hana geuteukeudi lé Allah hai geutanyoe luka tuboh deungon peudeueng, itak teuh lé gob ngon parang, han lheueh cit. Bék yo ni, tapi bék theun. Hai takot lheueh. Hai maksud jih meunyoe lheueh berarti nyang ka geupeuteuntée lé Allah tanyoe. Ya. Ya. Jadi, serahkan segala sesuatu bak Allah. Peujok ju bak Allah keudeh. Bukon hana carông that droe deungon Allah, kan carông Allah ngon tanyoe kan? Carông Allah ngon tanyoe, bah meunan keudeh. Jok serahkan bak Allah. Geutanyoe pun lakukan tugas. Oke, usaha, usaha. Setelah tausaha, serahkan bak Allah. Allah lah yang menentukan segalanya. Nyan terkait dengan yang kedua. Kemudian yang keulhée terkait dengan kesulitan-kesulitan udeb. Kiban cara tahadapi? Ya, satu, cara hadapi kesulitan udeb nyan dengan sabar. Peue makna sabar? Makna sabar adamul bughdi, tidak marah. Mampu takontrol emosi, mampu takontrol emosi nyoe. Emosi tanyoe hana gampang beurubah. Keusulitan-keusulitan nyan pasti na. Até na, até tanyoe berhadapan dengan keusulitan-keusulitan nyan, pakriban cara jih? Hadapi ata nyan dengan sabar. Kon Teungku nyoe han ék tasaba, han ék tasaba, meunyoe meunan-meunan, meunyoe meunan-meunan han ék tasaba, Teungku, brat that. Beuka lôn tanyong, meuseu han ék tasaba, hana akan teujadi ata nyan? Teujadi dik ka? Meuseu sakét. Meuseu lôn peugah bak ureuëng droe nyang sehat, nyang teungoh sehat-sehat nyoe. Nyoe tanyoe meunyoe peue-peue sakét-sakét teuh, walaupun meubrat that nyoe, neusaba. Oh, han ék tasaba deungon sakét. Man meunyoe han ék neusaba, sakét nyan han trok lôn nyan. Trok cit ka? Trok cit. Ka. Soe susah udeb, ureuëng sakét geusaba, ngon ureuëng sakét hana saba, soe susah? Soe susah? Soe susah ureuëng ka sakét geuh nyan. Ka sakét. Soe brat susah meudeurita ureuëng até sakét geusaba ngon até sakét hana geusaba. Soe brat? Brat hana geusaba kah? Dua macam nyan peukara. Peukara sakét saboh, peukara han ék geusaba saboh. Nyan cukôp meudeurita geuh. Nyan meunyoe tanyoe jaga ureuëng sakét hana saba, bék ilée tapeugah gobnyan teungoh sakét, tanyoe-tanyoe nyang teungoh sehat jeuet sakét teuh. Persoalan-persoalan, tantangan udeb, musibah dan hal-hal nyang brat lam udeb nyoe jih teutap akan teujadi. Tasaba atawa hana saba, teutap teujadi jih. Meuseu hana tatem saba, meunyoe hana tatem saba, peue gadôh ata nyan? Han gadôh, sakét nyoe teutap geusot. Nyang na meutamah jra teuh meunyoe hana tatem saba. Jadi kiban cit? Tasaba. Pakon tasaba? Karena meunyoe tasaba, orientasi tanyoe adalah kebaikan akhirat. Dan ata nyang sakét nyan kadang-kadang untuk trok bak mangat peureulée keu sakét. Untuk trok bak mangat peureulée keu sakét. Nyan u nyan, u kan, ah? U nyan han akan jeuet keu pliek meunyoe hana itamong peunirah. U jih han beurubah jeuet keu pliek meunyoe hana tapeutamong ilée lam peunirah nyang taprah ilée, jih han jeuet keu pliek. Barô jeuet keu pliek u nyan lheueh jih tamong peunirah. Maka neupeugah lé Allah di dalam Al-Quran, betapa banyak persoalan, betapa banyak hal nyang tasukai lé tanyoe, padahai ata nyan ata nyang brok akibat. Padum na le atra nyang tacintai, padahai jih hana gét keu geutanyoe, dan padum le na tanyoe padum boh, padum le hal nyang tabenci, tetapi justru ata nyan kadang-kadang nyang terbaik bagi geutanyoe. Jadi, pola pikir jih harus tabangun bahwa Allah lebih mengetahui tentang peue nyang paleng gét keu geutanyoe, Peue nyang paleng jroh akibat keu geutanyoe, nyan keuh nyan nyang paleng gét geuteukeudi lé Allah geutanyoe. Sehingga atra nyang ka geuteukeudi lé Allah lam udeb tanyoe hana peureulée tasesali, hana peureulée tasesalkan tanyoe, hana peureulée tanyoe tameuratoh barang kapeue, hana peureulée. Teurimong mantong lagée nyang ka geubri lé Allah. Teurimong mantong lagée nyang ka geuatô lé Allah, karena Allah leubeh geuteu'oh dan Allah leubeh geuteupeue peue atra nyang tabutuhkan lé tanyoe. Peue atra nyang tabutuhkan lé tanyoe. Sehingga peue? Sehingga meuseu tanyoe susah udeb. Tanyoe teuh brat that tanyoe, persoalan rezeki cukup brat. Persoalan rezeki cukup brat. Ya, siuroe keu siuroe payah tamita, siuroe tapri mita, man siuroe ju payah pri pajoh. Lôn tanyong seumpama jih. Até tanyoe geubi keusulitan dalam bidang rezeki lé Allah, tasaba. Karena tatem saba keusulitan bidang rezeki, geubi keunyamanan tanyoe lé Allah rot persoalan rumoh tangga. Geubi keunyamanan tanyoe lé Allah rot sehat tuboh. Geubi keunyamanan tanyoe lé Allah lewat bidang keuhidupan laén. Na meurezeki tanyoe? Meurezeki kah? Padum le ureuëng mudah dalam persoalan rezeki, nyang gobnyan cukup brat geuh karena gobnyan hana harmonis dalam rumoh tangga. I ureuëng nyang hana harmonis dalam rumoh tangga jih, gobnyan na manfaat cit, i gobnyan na hikmah cit. Nyang ata nyan kadang-kadang deuh takalon di geutanyoe di kemudian hari hikmah jih, kadang-kadang han deuh takalon. Maka até na teujadi hal-hal brat lam udeb tanyoe, pakiban cara tanyoe? Tateurimong ju lagée ka geubri lé Allah nyan, tateurimong ju. Pakon? Karena hana ujeuen nyang han akan pirang, hana prang nyang han akan reda. Ujeuen pasti pirang, prang pasti reda. Tateurimong ju, tapreh saat jih. Geubri sakét lé Allah, ka geusakét. Pakon? Hana mungken tanyoe sakét teutabé. Akan na saat sakét dan akan na saat puléh. Lam masalah laén, lagée nyan cit, sempit rezeki. Akan na saat tanyoe sempit rezeki dan akan na tanyoe saat luwah rezeki. Nyang keujeuet, kadang-kadang na ureuëng nyang bersyukur. Gobnyan droe geuh, até lheueh geumeukawen, dudoe sempit rezeki, dudoe até ubeuet-ubeuet aneuëk miet geuh, cukup peudeh udeb geuh sempit rezeki. Teutapi dudoe na hikmah di balik nyan, karena aneuëk gobnyan diudeb dan geudidik dalam rumoh tangga nyang peudeh, dudoe jih leubeh kuat dalam menghadapi kehidupan, dudoe jih leubeh jaya dan leubeh sukses di dalam kehidupan tabandeng deungon aneuëk ureuëng nyang nyaman di dalam kehidupan. Dudoe até ka chik tanyoe, ka siteungoh umu tanyoe, dudoe taeu aneuëk tanyoe jih leubeh kuat dan leubeh teugar dalam menghadapi dunia nyoe, sehingga jih dudoe leubeh muncul dan leubeh sukses di dalam kehidupan dunia dan akhirat. Jadi, nyan hikmah dari peue? Hikmah dari kesulitan tanyoe jih. Tapi beutatem saba. Meunyoe hana tatem saba, jih akan berakibat buruk. Nah, kemudian yang terakhir adalah terkait dengan takdir. Pakiban cara tahadapi takdir? Warida inda nuzulil qada. Yang keupeuet terkait dengan takdir. Cara menghadapi takdir adalah dengan rida terhadap qada dan qadar Allah. Peue nyang geubri lé Allah, tanyoe ikhlaskan até. Geubri mangat, tanyoe taikhlaskan até, tateurimong deungon lapang dada. Geubri fét lé Allah, tateurimong juga deungon lapang dada. Pakiban nyang geuatô lé Allah, nyang keuh meunan laju tateurimong. Hana tapeubeungéh droe teuh, meunyoe geubri nikmat tasyukur, meunyoe geubri nyang brat, geubri nyang sulit, tasaba. Ka seuleusai masalah nyan. Ngon rezeki tanyoe hana tapeususah droe teuh lé. Tateupeue bahwa Allah telah geujanji rezeki dan ka lheueh geuatô rezeki, nyang geubri nyang jatah tanyoe teutap rhot geutanyoe, nyang kon jatah tanyoe teutap kon geutanyoe. Persoalan kemudian tanyoe, pakiban lôn meunyoe meunoe, pakiban ukeue meunyoe meudeh, hana lé susah cit. Pakon? Karena ka tapeujok mandum bak Allah. Yang akan terjadi di kemudian hari adalah peue nyang ka lheueh geupeuteuntée lé Allah. Meunyoe nyan ka lheueh geupeuteuntée lé Allah, pasti nyan terjadi. Han meutuka, han terjadi nyang peue laén. Kemudian nyang keulhée terkait dengan kesulitan dalam udeb. Oh, meunyoe na kesulitan dalam udeb, peue susah teuma, tasaba. Meunyoe saba ka hana susah deh. Meuseu ureuëng sakét, geusaba, na susah, hana susah geuh. Santai meunan keudroe geuh. Oh, gobnyan gasien geuh, geusaba. Hana persoalan sapeue. Yang terakhir, terkait dengan keberagaman takdir. Rida mantong. Uroe nyoe geubri seunang. Oh, singoh meutuka susah. Bék tapeususah droe teuh. Dan bék tapeudaléh-peudaléh keu gob. Nyoe cit gara-gara jih lôn jeuet keu susah lagée nyoe. Kon, cit ka meunan geupeuteuntée lé Allah. Cit ka meunan geupeuteuntée lé Allah. Nah, peuet macam tantangan, maka hadapi dengan peuet macam. Insya Allah nyoe meunyoe ék tahadapi nyoe, nyan baru dunia nyoe akan menjadi surga. Nyan baru meunyoe meusaboh rumoh tanyoe taudeb ék lagée peuet macam nyoe, nyan baru jeuet takheun. Ha, nyan baru jeuet takheun ghurfati jannati atau baiti jannati, rumahku surgaku. Pajan nyoe? Ngon peuet macam nyoe. Hana persoalan apapun yang bisa mengganggu tanyoe. Pakon? Karena mandum ka tepat cara tahadapi, ka mandum ka tepat cara tanyoe tasikapi tanyan dan cara ka lurus cara tanyoe memandang dan berpikir tentang ata nyan. Man ék geutanyoe nyan, insya Allah ék. Pajan baru ék, hai teuka tapeubuet. Ya, teuka tapeubuet, teuka tapeubuet ék ju. Ya, meuseue neuwoe inoe, meuseue putra, meuseue neuwoe inoe, meuseue neuwoe inoe, nyoe ka gadôh silop. Nyan ikhlaskan ju. Insya Allah nyan na ata barô. Hai neusôk péng jak ju bak toko kan na ju ata barô. Ya. Man soe gét hana meutuka-tuka silop, péng pih tan. Na neupeuet sôk ata barô? Hana ka? Hana. Ban ka gadôh, geubri raseuki lé Allah. Tabloe ata barô. Berarti tanyoe meurumpok gadôh silop tuha, meurumpok silop barô. Nyang meunan-meunan cara teumiké. Dan memang lagée nyan. Ya, jadi bèk tapeusah droe teuh.